Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Нунал ӵоже воштӥськонъёс. Кык министерствоослэсь коньдон кутэмзэс эскероз казначействоысь ӧнерчи. Элькун тӧролэн администрациез но кивалтэт кулэсмозы. Федерал бюджетысь вуэм коньдонэз уже кутыны быгатымтэ понна нырысетӥ выговор. Ижкарысь гурт удысъя академиын робототехникаез азинтон борды басьтӥськизы. Мылкыдзы ӝутскиз Москваын ортчем калык куспо конференци бӧрсьы. Ушъяськон мугзы но вань: одӥгез роботсы ужа ни. Нош Вавож ёросын дано улосчизэс Фома Ермаковез буре вайизы. Та нуналъёсы быдэс дуннелы тодмо литературоведлы, Фома Кузьмичлэн ужъёсыз 22 кылъёсы берыктэмын, 90 арес тырмысал. Чурыт чаклалозы тазалыкез утёнъя но сюрес возёсъя министерствоослэсь коньдон кутэмзэс. Табере уксёен ужамзэс эскероз казначействоысь ӧнерчи. Со сярысь верамын вал туннэ элькун кивалтэтлэн кенешоназ. Александр Бречалов ивортӥз, таӵе йылпумъян лэсьтэмын коньдон ужпумъёсъя Россиысь министерствоен ортчем пумиськон бӧрсьы. Кун ведомстволэн элькун кивалтэтлы туж трос юанъёсыз. Шаерлэн бадӟым пунэмъёсыз кредитъёсъя, нош соосты ворсанъя уж туж урод мынэ. Соин Александр Бречалов вераз элькун тӧролэн администрацияз но кивалтэтын ортчытоно оптимизация сярысь, нош кутскыны ӵектӥз автопаркез кулэстон бордысен. Валтӥсь ужпум, вераз Бречалов, коммерци кредитъёсты бюджет кредитъёсын воштыны. Со трослы капчиятысал коньдэтэн герӟаськем шугъяськонэз. Со сяна, кенешонын ик верамын вал промышленностья но вузкаронъя министрлэсь ужзэ быдэсъясьлы Владимир Разумковлы чурыт алон выговор сётэмын. Чиновник кыл кутэмын элькунамы федерациысь вуэм 10 миллион манетэз Россилэн коньдэтаз берен берыктэмез понна. Уксё кутӥськыны кулэ вал газэн ветлӥсь автобусъёс басьтыны, но ӧз вуттэ. Талы луыса ик берыктоно луиз 800 миллион манет уксёез но, нош со чакламын вал сюресъёсты выльдыны. Балезино ёросэ командировкае. Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясь таӵе чурыт курон пуктӥз котькуд министерство азе. Отысь ёзчиос арня ӵоже Балезиноын улоно но валтӥсь ужпумъёсты шараяно луозы. Чурыт курон юнме шорысь ӧз кылды. Ортчем арня ӵоже гинэ Балезиноын кӧня ке шуэрес учыръёс пусъемын. Нырысь ик каргуртысь куштӥськем юртын пинал быриз. Нош кӧш зыно вулы луыса нылпи садъёс но школаос ӧз ужалэ, ву кыскись башня пограз. Ачиз элькун кивалтӥсь Балезино каргуртын шутэтскон нуналъёсы ужаз. Балезино каргуртын котькудӥз улӥсь кранысь бызись вуэз уг юы. Арня талэсь азьло нош кизэс, дӥсьсэс но соин миськыны кышказы. Ву чидантэм кӧш зыно вал. Роспотребнадзор изъянъёссэ шарая, но кран улысь бызись вуэз юон азьын 2-3 час ке но сылэтыны дэмлаз. Али вумы умойгес луиз ни. Нылпи садъёсты усьтӥзы ни, ми ужаськом ини. Озьы ик ваиськом ошмесысь ву, но ки миськыны, посуда миськыны та вуэз быгатӥськом ни, таин миськыны. Нош чай, сиён-юонэ озьы ик понӥськом ошмес ву. Тудву ласянь югдур туэ шуэрес луыны кулэ ӧвӧл. Миым тулыс уродъяськыны быгатэмзэ умой возьматӥз. Туэ ни кылем арлэсь вань тырмымтэоссэ чакласа дасяськизы. Чупчи шурлэсь ӝутскемзэ спасательёс нуналлы кӧня ке пол чаклало. Ледоход дыръя со тоже островъёсыз, кудъёсыз тани вань, и ярдуръёс, кудъёсыз сузямын ӧвӧл, отчы ӝегатске, и али тани ньыль интыын милям Балезино пушкын, и тямыс интыын ещё отӥ кыдёкын со йӧос сыло на ик. Соосты дасяськемын али спасательёс взрывать карыны соосты. Огъя югдурез тупатон вылысь Александр Бречалов котькуд министерствоысь быдэн ӧнерчиен Балезиное арня ӵоже ужаны ыстӥз. Соос котькудӥз асьсэ удыссэс чаклалозы, шараям шуг-секытъёсъя нимысьтыз карта кылдытэмын луоз. Со элькун кивалтӥсьлэн ӝӧк вылаз вуоз. Александр Бречалов чурыт вераз: гужем ӵоже валтӥсьёссэ ужпумъёсты быдэстыны кулэ. В силу вот такого количества серьёзнейших проблем мы вот совместными усилиями и с правительством, и с администрациями будем решать эти проблемы с гражданами. С гражданами пообщался, здесь люди хорошие, они, конечно, всё с пониманием готовы относиться к проблемам, но они должны знать, как эти проблемы будут решаться. Котькуд вуылэм карын яке ёросын сямен ик Балезиноын но Александр Бречалов калыкен пумиськылӥз, юанъёссэс, ӝожтӥськонъёссэс кылзӥз. Каргурт понна висьытӥсь юанъёс трос, соосын ужаны тыршом, вераз Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясь. Татын ик верамын вал: вань дэмланъёсты лыдэ басьтыса, кылдытэмын луоз 25-тӥ арозь чаклам ёросэз азинтонъя программа. Светлана Белых, Александр Бекузин, Марина Баль, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ нуналысен арня пумозь Ижкарын шуныт сётӥсь гумыосты эскерон ужъёс кутскизы. Та вакытэ гумысь лыктӥсь пӧсь ву 125 градусозь ӟырданы быгатоз. Соин юн эскериськоно, пусъё УКСын. Та чаклан уж вакытэ нылпи садъёсы, школаосы но эмъяськонниосы шуныт но ву сётон уретэмын луоз, но та учыр шугъяськон вайыны кулэ ӧвӧл, со уйлы гинэ. Пӧсь ву но шуныт кысэмын луоз 426 юртъёсын но. Со герӟаськемын уродмем гумыосын. Та улон юртъёсын шуныт сётэмысь дугдозы озьы ик уйлы пумит 21 часысен. Соин ӵош уксын куро: таӵе эскеронъёс дыръя адӟиды ке ву потон интыосты, одно ик вазиськоно ӟырдыт телефонъя. Номерез адӟиськоды экранъёс вылысь. Озьы нимысьтыз курон автомашина кузёослы. Та нуналъёсы газонъёс вылэ машинаосты кельтоно ӧвӧл. Ӵапак отӥ ӵемысь кошко пӧсь вуэн гумыос. Удмуртиын туннэ ужзэ мытӥз «Автобус» нимам акция. Со улсын ГИБДД-ысь инспекторъёс арня ӵоже нимысьтыз саклык висъялозы автобус руль сьӧрын пукись водительёслы. ГИБДД-ысь инспекторъёслэн автобусъёсты эскеронзылы ваньмыз дась ӧй вал. Сюризы керетӥсьёсыз но, соос кондукторлы сиськыны люкетӥллям. Эскерон-чаклан ужъёс юнме кутскемын ӧвӧл шуыса возьматӥз нырысетӥез ик водитель. Со уг тоды вылэм, кызьы авария дыръя ӧсъёс усьтӥськыны кулэ. Нош мукетыз уг ик тоды, кытын интыяськемын шуэрес учыр дыръя кутӥськись кнопка. Та выллем янгышъёсты инспекторъёс нунал ӵоже 20 пала шараязы. «Автобус» нимам операция арня ӵоже кыстӥськоз. Саклык висъяськоз автобус но маршруткаосты нуллӥсь водительёслы. Макем ӝог робототехника гурт удысэ пыӵалоз. Та ужпумез сэрттон-пертчон борды басьтӥськизы Ижкарысь гурт удысъя кун академиысь дышетӥсьёс но студентъёс. Москваын та нуналъёсы ортчем «Робосектор-2017» калыккуспо конференцие пыриськемзы бере мылкыдъёссы эшшо но бугырскизы, выль малпанъёссы кылдӥзы. «Робосектор-2017» калыккуспо конференция куинетӥзэ радъяськиз. Асьме тодосчиослы отчы пыриськон котыр ласянь пайдалыко. Луэ робототехника удысын выль вамышъёсын тодматскыны, адӟем карыны, огъя проектъёс кылдытыны. Они готовы к сотрудничеству, так, но, говорит, вы нам скажите, что вам надо, мы поможем. То есть вплоть до готового продукта, до изготовления, до продвижения. То есть им надо поставить задачу, и как вот именно мы знаем, что делать, они знают, как сделать. Вот мы вот на этом уровне общались. Роботъёсты гурт удысэ пыӵатонлэн кулэлыкез сярысь трос вераськонъёс мыно. Нырысь ик гурт предприятиосын ужась киослы кулэяськон ужпум сылэ. Собере роботъёсты уже кутон — со калыклэсь ужзэ капчиятон. Но туннэ куд-ог азьветлӥсь возёсъёс гинэ ушъяськыны быгато, кылсярысь, скал кыскись роботъёсынызы. Нош тракторъёслэсь, мукет гурт техникалэсь озьы ужамзэ син азе пуктыны шуг. Нош калыкын сыӵе лель малпанъёс кемалась уло. Представь себе, вон там идёт трактор, а в нём никого нет. Только он будет совсем не похож на твой. Вераны кулэ, сыӵе лель малпанъёс ин сьӧрын ӧвӧл ни. Кунгож сьӧрын, кылсярысь, та ласянь азьлане бадӟымесь вамышъёс лэсьтӥзы ни. Техника гыре, кизе но утялтэ. Нош оператор компьютер сьӧрын ваньзэ эскере, радъя. Таӵе кунсьӧр техника басьтыны асьме гурт предприятиослы вормонтэм. Соин ик тодосчиос асьме дорын сыӵе техника поттон борды басьтӥськизы. Лэсьтыны платформа, опытный образец, шуом. Мед луоз со али пичи, питранэ на, гусеничный пока, ну, турттӥськом озьы но, тазьы но. Бичаны платформа универсальный, кудзэ уже электрикъёсын ӵош утчалом ветлытыны. Уже программа гожтыса, со электроника тырыса, и утчалом сыӵе ужрад лэсьтыны. Вераны кулэ, гурт удысъя академия понна техникалы проект лэсьтон, сое поттон уж выль ӧвӧл. Таиз «Умник» программая лэсьтэм ужзы. Нырысь 3D модель лэсьто, со вылэ пукиськыса чертёжъёс. Туннэ та техника производствоын ини ужа, возёслы пайда вае. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Удмуртия» телеканал интернетэ выжиз. Тодады вайтом, элькунысь вань кабельной операторъёс пыр сое учкыны луэ ни, табере нош сайт пыр но меӵак адӟытон радъямын. Удмурт телевидение учкон понна кык гинэ курон: туала телефон яке компьютер но умой интернет герӟет. Выль телеканалэз утчано «Мынам Удмуртиелэн» сайтысьтыз. Со интыяськемын бур палаз, вылӥяз, бур сэргаз. Мар мынэ телевизор пыр, сое ик учкыны луэ интернетысь. Кылсярысь, иворъёс эфире пото 6 часын ӵукна, 9 час но 40 минутэ но ӝыт 18 час но 30 минутысен. Озьы ик арня ӵоже 18 час ӝыт эфире пото «Малы ке шуоно», «Чечым», «Огыр-бугыр» программаос. Интернет-сайт пыр телеканалэз учкыны луэ смартфонъёс пыр но. Тодмо удмурт критик, литературовед Фома Ермаков вордскем дырысен 90 ар тырме. Дано улосчизэс шуныт пумиськонын буре вайизы Вавож ёросысь Ичи Докъя гуртын. Фома Ермаков удмуртъёс пӧлын литературоведениея нырысетӥез профессор, филологи тодосъя кандидат луиз. Тодосчиен 400-лэсь трос научной ужъёс гожтэмын, соос 22 кылъёсы берыктэмын. Пумиськонэ вуылӥз Светлана Добрякова. Фома Ермаков Вавож ёросысь Ичи Докъя гуртын куатетӥ классэ вуытозяз гинэ улӥз, но та инты пыраглы сюлмаз кылиз. Котькыӵе ужпумъёсын отын улӥсьёсты юрттыны тыршиз. Со ёросчиосыз но, быдэс Удмуртия понна но бадӟым уж лэсьтӥз Кузебай Гердлэсь улэм-вылэмзэ, ужамзэ эскеронъя. Гурезь Пудга школаын дано югдытӥсьлы музей усьтыны одӥгез кичӧлтӥсез луиз. Со туж бадӟым материалъёс, со Кузебай Гердъя, и соин ик со бадӟым юрттӥсез луиз, консультантэз луиз. Вот, и солэн сыӵе мылкыдызъя, тӥни со Герд музей но усьтӥськиз, и туннэ туж адӟымон ужаны быгатэ. Валерий Ганиев ёросысь удмурт кылъя тужгес устоез дышетӥсь. Солы но эшшо одӥг дышетӥсьлы ёросысь гуртъёслэсь удмурт нимъёссэс берыктыны уж оскемын вал. Со ужез быдэстон понна ми нырысь ик вазиським Фома Кузьмичлы, пырим солэн улон юртаз, квартираяз, туж шуныт милемыз пумитазы кузпалэныз, Лия Романовнаен, сюдӥзы сектазы, утялтӥзы. Но Фома Кузьмич милемлы сюрес усьтӥз, келяз республиканской центральной архиве. 30-тӥ оштолэзе тодмо удмурт критик, литературовед Фома Ермаков вордскем дырысен 90 ар тырмоз. Солы луыса «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн Вавож ёросысь ёзэтэз солэн вордскем гуртаз буре ваён ӝыт радъяз. Пумиськонэ лыктӥзы одӥгез нылыз кык нылъёсыныз. Палазы Фома Кузьмичлэн двоюродной сузэрез. Соос ӵош будэмын, шудэмын. Солэн верамезъя, Фома трос лыдӟиськыны яратэ вылэм, но ӵемысь шур дурын визнанэн пукылэм. Чорыганы мынам родной братэ Коля ӵошен со ветло вал со чорыганы. И одӥг интые одӥг посудае чорыгзэс тыро вал. Собере Коля удивляться кариське вал. Мон же бадӟымгес, тросгес кутӥ ук чорыг, но кытын но мынам та чорыгъёс татын ӧвӧл ни ук. А Фомаын трос чорыгъёсыз, шуэ вал. А Фома кутэ чорыг но, быжзэ куртче но куштэ отчы. И сыӵе чорыгъёс тросгес луиллям Коляын. Ми серекъяса улӥськом вал. Не всё ли равно, шуиськом, мон тынад тросгес или Фомаын тросгес, всё равно ведь одӥг пуртыын пӧзьтӥськом. Трос тодэ ваёнъёс, ӟеч кылъёс чузъяськизы сцена вылысен. Но та пумиськонэн гинэ ужрад уз йылпумъяськы. Виктор Геннадьевич Шутовлэн вань туж умой записез Фома Кузьмич Ермаковъя. Малпаськом, одно ми сое герӟаськом, со ужрадэз, та ужрадэз ещё азинтом на школаосын. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунын тулыс утялтскон ужъёс кутскизы. Ижкарын чаклам ужрадъёс 15-тӥ, 22-тӥ но 29-тӥ оштолэзь. Субботникъёсын нырысетӥосыз потэмъёс пӧлын удмуртъёс. Ижкарысь кызьпу арамаез чылкытатыны, тазатыны кӧснуналэ вуылӥзы мерлыко огазеяськонъёслэн но пӧртэм ужъюртъёслэн ёзчиоссы. Кӧснуналэ 10 часын ӵукна кызьпу арамаысь кечлэн синпелетэз азе калык люкаськиз. Утялтон музъем кесэгъёсты куспазы люкылыса, уж пӧзьыны кутскиз. Кызьпу арамаез утялтонэз ас вылаз басьтӥз «Удмурт кенеш» огазеяськон. Шулдыръяськон азьын но, шулдыръяськон бере но та интыосмес утиськом, чакласьком, Герберлы дасяськиськом, выль праздниклы дасяськиськом, а со котьку но асьметэк уг ортчы шуыса, о ведь. И вот соин ик мон туж шумпотӥсько, администрация но милемлы сыӵе вазиськонмылы шумпотӥз шуыса, о ведь, инвентарь но вайизы, и малпасько, озьы ик азьланяз но ӵош ваньмы ужаны быгатом, не только шулдыръяськыны, но и ужаны. Утялтскон уже пӧртэм калык пыриськиз. Лопатаосын но мажесъёсын артэ ужазы студентъёс но Кун Думаысь депутат, арлыдоос но ужась егитъёс. Тросэз тулыс понна куинь но ньыль пол но субботникъёсы поталозы на. Ужын потом на, и отын лымыез на гес шу на, дорын, бакчаын, тань, ну, туж трос ӧвӧл, чылкытатӥськон со мылкыдэз умоятэ ук. Наоборот, ӟечгес луэ, мылкыд но капчи. Кырсьын улэм уг поты ни. Котькуд ужрадэ пырисько шундыысь егитъёс но. Таяз учыре но палэнэ ӧз кыле, пиосъёстэк ке но ужаны вуизы. Кӧснуналэ изем уг пот, ма вазь ӧвӧл, дышемын ӵукна парасэ султыны, так что нормально. Тӥляд пиосты ӧжыт кадь шундыысь. Нылъёсты гинэ ыстӥзы-а, мар-а? Видимо, пиосмы туннэ дышетско, нылъёсмы, видимо, уг дышетско, не знаю. Отлынивают. Кызьпу арамаен утялтскон одӥг нуналэн уз ортчы. Гужем ӵоже бер сӥзьылозь «Удмурт кенеш» субботникъёсы люкаськылоз. Нимысьтыз саклык бадӟым шулдыръяськонъёс ортчытэм бере. Удмуртъёслэн Ижкарысь вӧсьлыко интызы котьку но дун но чылкыт луыны кулэ, верало мерлыко азьветлӥсьёс. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналэз. Выльысь пумиськом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.